new media content to promote cultural exchanges with emphasis on the process of ASEAN community building. เวลาโตโทรหาเราว่าภาษาอังกฤษบ่แม่นแล้วก็เราเป็นฝรั่งนี่เด้ขอบใจเด้อขอโทษเด้อเจ้าติดต่อใกล้น้ำเที่ยวบ่ใช่ครับคือหมู่มันบอกว่าละเอียดนะขอโทษน้ำหลายๆมาซ่าเป็นไกด์ผมแม่นแล้วไปตึกเก่าทรงฝรั่งสร้างขึ้นในช่วงฝรั่งเข้ามาอาศัยอยู่ลาวและได้ย้ายเมืองหลวงของแขวงนี้จากจำปาสักเป็นปากเซเมื่อคศ1905ตึกเก่าส่วนใหญ่ที่เห็นจึงมีอายุประมาณ100 ปีฝรั่งยังได้วางผังเมืองของปากเซให้เป็นระเบียบกว่าเมืองอื่นๆในแถวนี้เรื่องของต้นทุนกับส่วนที่เป็นผลกำไรอันอย่างว่ามันจะตอบสนองมันบ่ได้จะบอกว่า cover ค่าใช้จ่ายในการต้นทุนแต่ว่าการที่มีเพื่อนของงานจากทางเมืองไทยนี่ก็เป็นอีกต้นทุนหนึ่งที่มาช่วยแบ่งเบาภาระไปแล้วก็มีตลาดและก็ส่วนของร้านมิเนเองก็จะ cover กันในพื้นที่ของประเทศลาวในส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายในเมืองลาวและก็ในส่วนที่เป็นการจัดจำหน่ายอยู่ในเมืองลาวและพอมีกำลังทหารเกิดว่ามีการสามารถที่จะออกไปสู่ประเทศที่สามได้ก็มาแชร์ผลประโยชน์กันอยู่ในจุดนั้นน้ำตกคอนโดเพงเกิดจากแม่น้ำคลองทั้งสายไหลลงสู่แก่งใหญ่เหล่านี้กลายเป็นอุปสรรคให้แก่การเดินเรือเมื่อประมาณ100 ปีก่อนฝรั่งเคยเอาระเบิดมาวางใส่เพื่อหวังทำลายเกาะและแก่งใหญ่เหล่านี้จึงจะสามารถเดินเรือได้พวกเขาพยายามอยู่หลายครั้งแต่ก็บ่ประสบผลสำเร็จฝรั่งจึงใช้วิธีสร้างขัวและรางรถไฟขนส่งสินค้าจากทางเรือไปทางพื้นดินเป็นระยะกว่า10 กิโลเมตรเพื่อหลีกเลี่ยงดอนต่างๆในแถวนี้ที่มีอยู่หลายแห่งจนเอิ้นกันว่า 4,000 ดอนจากดอนแถวนี้ไปแล้วจึงสามารถลองเรือในแม่น้ำโขงได้อย่างเป็นปกติWork among ASEAN media is especially facilitated when members share borders and similar socio-cultural backgrounds.
The responsibilities for developing strategies for strengthening the rule of law and judiciary systems and legal infrastructure fall on the ASEAN Law Ministers meeting, which will act as the main body to develop various studies and exchange programs for the best dialogue and partnership among ASEAN. The political security community seeks to promote good governance by conduct studies to establish baselines, benchmarks, and best practices in various aspects of governance in ASEAN, promote sharing of experiences and best practices, and on developing partnership between public and private sectors and academia in creating a conducive climate for good governance to enhance transparency, accountability, participatory and effective governance. But the Charter did introduce this new notion of having common objectives in terms of the internal arrangements within states. And we also have the human rights body. ประเทศไทยเนี่ยน่าจะเรียกร้องให้ประเทศเหล่านี้นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างจริงจังมากขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะซึ่งเราเห็นว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยอาเซียนถูกวิจารณ์เรื่องนี้มากนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราก็มีข้อจำกัดนะในข้อเท็จจริงว่าประเทศเนี่ยมีความหลากหลายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราสามารถที่จะให้ประชาชนอาเซียนเนี่ยนะฮะได้รับการคุ้มครองในเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมากขึ้นA major concern that the ASEAN people is following closely is the subject of human rights. Promotion of human rights in ASEAN is an important part of the ASEAN political security community that stipulates that a human right framework has to be achieved by 2009. By completing a stocktake of existing human rights mechanisms and equivalent bodies in ASEAN, including sectoral bodies promoting the rights of women and children by 2009. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen, welcome to the opening ceremony of the 42nd ASEAN Ministerial Meeting. May I request all to please rise to the ASEAN anthem. And to protect our peoples, we are also on track and on time to launch an ASEAN human rights body at the upcoming summit in October. I'm pleased to learn that the draft terms of reference of the ASEAN human rights body has been finalized by the ASEAN foreign ministers yesterday. The ASEAN political security community will work with all sectoral bodies in preventing and combating corruption and encourage all ASEAN members to sign the Memorandum of Understanding
on cooperation for preventing and combating corruption. ASEAN will strengthen links and cooperation at all levels. ASEAN's objective for a strong political security community must be supported by the promotion of understanding of the principles of democracy in various countries. The ASEAN Political Security Community Blueprint, approved at the Cha'am Hua Hin 14th ASEAN Summit on 1 March 2009, started off with promotion of the democracy process through ASEAN youths at school. Close partnership with those then focused on government buildings, think tanks, the relevant civil society organizations to exchange views, share experiences, and promote democracy and democratic institutions. When the people of Singapore have a political opinion, there is a public place to express it called the Speaker's Corner. In the Philippines, a political protester must first of all request permission, specifying dates and venues. In Indonesia, expression of political view will be facilitated only when the protesters remain within bounds. In Thailand, no law has yet been passed setting a framework for political protest, dates and venues. All protests are therefore unruly and lack the discipline necessary for democracy. Malaysia is a nation that provides freedom according to democratic ideals, and the state strictly looks after peace and security. In Laos, Cambodia, and Vietnam, expressing opinion in public is still very limited. ข้าพเจ้าคิดว่าบรรดาผู้นำอาเซียนตกลงสร้าง3เสาค้ำของอาเซียนขึ้นนี้เป็นแนวคิดที่ดีเป็นแนวคิดที่ดีหลายเพราะว่า3เสาค้ำอันนี้มันช่วยหนุนซึ่งกันและกันเสาค้ำการเมืองและความมั่นคงข้าพเจ้าคิดว่าอาเซียนถ้าว่าเสาค้ำทางการเมืองและความมั่นคงนี่หากบ่หนักแน่นหรือว่าล้มเหลวมันจะไปกระทบถึงเสาค้ำแห่งการเสาค้ำเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเหมือนกันส่วนอาเซียนต้องมีความสงบอาเซียนต้องปรึกษาหารือกันทางด้านนโยบายการเมืองร่วมกันและนโยบายการเมืองที่มีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนี่บ่หมายความว่าทุกๆนโยบายการเมืองของแต่ละประเทศจะให้เหมือนกันหมดบ่หมายทั้งนั้นแต่ว่าต้องช่วยกันปกปักรักษาเสถียรภาพทางการเมืองและความมั่นคงของ10ประเทศอาเซียนของพวกเราให้ได้ถ้าว่าเสาหลักแห่งความมั่นคงและการเมืองหากบ่ได้รับการปกปักรักษาถึกแตะต้องถึกสั่นคลอนครับเจ้าคือว่าจะกระทบถึงเสาค้ำของการพัฒนาเศรษฐกิจหรือว่าเสาค้ำแห่งการพัฒนาวัฒนธรรมสังคมอันนี้มีความสำคัญหลายแต่ว่าทุกอย่างพวกเราจะได้ต้องปรึกษาหารือกันนั่งโต๊ะปรึกษาหารือกันเอาความคิดความเห็นที่หลากหลายมาเต่าร่วมเป็นความคิดความเห็นที่สมบูรณ์แบบและก็มาพร้อมกันปฏิบัติอันนี้ครับเจ้าคือว่าสิ่งนี้สำคัญหลาย It is very rare that the Burmese will rally in political protest. นอกจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าในยุคนี้ความมั่นคงก็คงมองในมุมเฉพาะเรื่องของการเมืองหรือการทหารหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็จะมีประเด็นในเรื่องของอาหารพลังงานนะครับเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับประเด็นอื่นด้วยครับ ASEAN is a political security community belonging to a cohesive, peaceful, and resilient region with shared responsibilities for comprehensive security. And, from now on, security will encompass a much wider meaning
because ASEAN security also includes an economic security, social and cultural security, and an environmental and developmental dimension. นะครับนอกจากนี้แล้วในการมองปัญหาความมั่นคงเนี่ยก็อาจจะมีความหลากหลายกันออกไปนะฮะว่าบางประเทศก็อาจจะสนใจความมั่นคงที่เกิดจากผู้ก่อการร้ายบางประเทศก็เป็นกังวลว่าจีนจะเป็นยังไงจะมีบทบาทยังไงนะฮะบางประเทศก็ยังมีความรู้สึกไม่ชอบใจอเมริกาอย่างมาเลเซียเนี่ยนะฮะก็เห็นเลยว่าเขายังมีนโยบายที่ไม่ค่อยชอบอเมริกาเพราะอเมริกาสนับสนุนอิสราเอลและมาเลเซียเป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ได้รับรองประเทศอิสราเอลอะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าไอ้ความปัญหามันค่อนข้างจะหลากหลายแต่อย่างไรก็ตามนะครับการที่เราสามารถผลักดันให้เรื่องของความมั่นคงและการเมืองเป็นเสาหลักอันหนึ่งได้ของอาเซียนและปรากฏอยู่ในกฎบัตรอาเซียนเนี่ยก็นับว่าเป็นผลสำเร็จที่น่าพอใจจะได้เป็นจุดตั้งต้นในการจะหาทางเสริมสร้างความร่วมมือกันทางด้านนี้ให้เข้มแข็งขึ้น But should there arise conflict between ASEAN members, if members are wary of each other, ASEAN will resort to diplomacy to prevent disputes from arising and prevent the escalation of existing disputes. In terms of defense and political consultation in the region, ASEAN meets regularly since 1996 under the ASEAN Regional Forum. That includes the ASEAN Regional Forum Senior Officials Meeting, the ARF Defense Officials Dialogue, the ARF Security Policy Conference, ASEAN Defense Ministers Meeting, ASEAN Defense Senior Official Meetings. For all disputes, ASEAN has a venue for solving all of its problems. เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความเพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเราสามารถจะใช้อาเซียนเนี่ยในการพูดจากันแล้วก็สามารถที่จะคุยกันได้โดยเฉพาะยิ่งประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยหรือประเทศเพื่อนบ้านก็ดีเพราะเราก็จะพูดเจรจากันเราจะได้ประโยชน์อย่างยิ่งในช่วงที่ผมรับราชการอยู่เมื่อจะมีเหตุเกิดชายแดนอย่างนี้เราก็สามารถที่จะยกหูโทรศัพท์กับประเทศเพื่อนบ้านได้ทันทีก็เนื่องมาจากเราได้มีการรู้จักกันพูดจากัน On the basis of the Treaty of Amity and Cooperation in Southeast Asia that ASEAN upheld since 1976, ASEAN believes that any settlement of differences or disputes should be regulated by rational, effective, and sufficiently flexible procedures, avoiding negative attitudes which might endanger or hinder cooperation. ASEAN members preserve regional peace and harmony and refrain from threat or use of force. To achieve this, ASEAN would cooperate with the United Nations and other organizations in the effort to manage conflict, establish a research institution under the ASEAN Charter, as well as establish appropriate dispute settlement mechanisms. ความสำเร็จของอาเซียนในอดีตที่ผ่านมาส่วนหนึ่งก็คือสามารถที่จะทำให้สถานการณ์ต่างๆและก็ภูมิภาคนี้เนี่ยเดินไปได้อย่างค่อนข้างราบรื่นทีนี้ปัญหาเนี่ยก็เป็นธรรมดานะครับประเทศเพื่อนบ้านพรมแดนติดกันก็จะมีปัญหาอยู่เป็นระยะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแก้กันในระดับของทวิภาคีนะครับผมคิดว่าเว้นเสียแต่ว่าเป็นกรณีที่ทางคู่กรณีเห็นว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วยนะครับถ้าพอหาคนอื่นปั๊บเราก็คิดว่าในภูมิภาคเดียวกันก็คงจะเข้าใจกันได้มากกว่าก็คงจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า The member countries saw in ASEAN saw their membership in ASEAN as part of the national interest that
it would help them avoid conflict with one another, despite the many territorial disputes that were between any two ASEAN countries, and despite the mutual suspicions and the history of antagonism and so on, the spirit of ASEAN helped to overcome all of this. ASEAN's efforts in post-conflict peace building aim to ensure the complete discontinuity of conflicts and facilitate the return of peace through the process of reconciliation and prevention of future conflict. People who may be affected by the conflict must also be provided with humanitarian assistance and economic and social rehabilitation programs. They must be encouraged and trained in rebuilding their lives, in study of peace and human resource development, so that the community will prosper and grow. Then countries that are involved have been quite successful in international terrorism, in transnational crime and so on. But so cooperation has been uneven, and this is what we have to do. As for the wider meaning of security, ASEAN also enforces measures to protect its security in addressing traditional and non-traditional issues such as transnational crimes and transboundary challenges. The body responsible for security is the ASEAN Ministerial Meeting on Transnational Crime. ASEAN also sends senior officials to take part in Senior Officials Meeting on Drugs Matters, and Directors General of Immigration, Departments and Heads of Consular Affairs, Divisions of Ministries of Foreign Affairs meeting. ASEAN has also signed a treaty on mutual legal assistance in criminal matters among ASEAN member states so that 10 nations can ratify the treaty in the parliamentary process. The ASEAN Law Ministers meeting deals with human trafficking problems, detention of ASEAN and other country citizens for forced prostitution, and labor exploitation of persons of all age and sex in the ASEAN Declaration against trafficking in persons, particularly women and children. ASEAN announced a work plan for combating illicit drug trafficking and making ASEAN drug-free in the year 2015, when the political and security community is set to be achieved. A law to suppress drug trafficking among ASEAN members has already been passed in 2008. Studies, research, and exchanges were undertaken, including discussion on illegal fisheries in the ASEAN Fisheries Consultative Forum. Another activity is participation in the UN Program of Action to prevent, combat, and eradicate the illicit trade in small arms and light weapons in all its aspects, to develop laws to address cyber crimes, forge closer cooperation in fighting against sea piracy, enhancing the use of relevant technologies to effectively stem the flow of terrorists and criminals. ASEAN also worked hard to have all members ratify the Convention on Counterterrorism for enforcement and accelerate the ASEAN Comprehensive Plan of Action on Counterterrorism. And then the cooperation on things that the problems that we have in common are uneven. We have been successful with SARS, with the mobilization of international aid for the tsunami victims, the cyclone Nargis, yes. But we have not been quite successful in the haze problem, for example. And I'm not sure how ready we are for a potential pandemic of avian flu. Of course, that's a very difficult problem.
and then there's no agreement on how to address the HIV/AIDS problem. When members face threats from natural disasters, ASEAN has set guidelines in providing aid and rehabilitation to the victim and community so that normal livelihood is restored. You see, recently we had very strong cyclone hit in our lower area. So the damage caused by cyclone is unprecedented and also beyond imagination. So also we thank all ASEAN members who would like to extend their kind assistance at the early hour and try to send their medical team as soon as possible. Also, they think about how to help in one way or another. So at that time, I was with my foreign minister in Singapore. Also, we accept to establish the ASEAN-led mechanism, and based on that, I did the follow-up action like that ASEAN UN pledging conference and follow-up mechanism like that task force and also TCG. We established this mechanism and we fulfill also we are operating this mechanism. By that way, I think we can control and also manage the disaster relief and supply and distribution in our country. ASEAN immediately acted in the emergency with civilians working with the military when disaster struck. An emergency mobile team is ready to coordinate help in the devastated area according to the ASEAN Agreement on Disaster Management and Emergency Response. In peaceful times, ASEAN is also ready with regular emergency responses exercised among ASEAN members. In an urgent crisis, ASEAN is ready with an effective and timely response. When Cyclone Nargis devastated lives and property in Myanmar, the ASEAN Security General requested urgent help from the Thai government, both military and civil organizations, resulting in timely flow of relief and material aids from the UN and international organization into Myanmar. Who have become ill to seek medical attention. When the world faced the H1N1 pandemic, Thailand, as the ASEAN chair, promptly hosted the ASEAN Health Ministries meeting with China, Japan, and the Republic of Korea. วันนี้เราได้ใช้เครื่องมือที่สำคัญนะครับก็คืออาเซียนนะครับซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่เริ่มเดินและก็มีความเข้มแข็งแล้วนะครับพอเราใช้ด้านการสาธารณสุขเข้าไปในองค์กรอาเซียนก็จะเห็นได้ว่ามีการตอบรับอย่างกระตือรือร้นนะครับจากผู้นำทุกประเทศในการกระตุ้นให้รัฐมนตรีสาธารณสุขของแต่ละประเทศนะครับเดินทางมาประชุมพร้อมกันเพราะเครื่องมืออาเซียนนี่กำลังเป็นเครื่องมือที่ส่งสัญญาณไปทั่วโลกครับว่าภูมิภาคนี้เริ่มเข้มแข็งแล้วภูมิภาคนี้เริ่มจับมือกันในแต่เรื่องแต่ราวได้เพราะการเดินหน้าเรื่องสาธารณสุขก็ถือว่าเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของอาเซียนที่แปลสู่การปฏิบัติในการสนับสนุนช่วยเหลือกันอย่างเป็นจริงเป็นจังมากที่สุดครับพวกเขาบ่ได้ถือเบาเนาะแล้วพวกเขาก็ได้เอาใจใส่กะเกียมเนาะปรับปรุงยุทธศาสตร์ที่พวกเขาได้กำหนดไว้แล้ว5อันเพื่อให้มันเข้มแข็งเต็มอีกเนาะใน5ยุทธศาสตร์นี่มันก็มียุทธศาสตร์ที่1แม่นยุทธศาสตร์เฝ้าระวังให้ทั่วถึงทันการ